Alors que soufflait sur la Seine le vent du Nord, des navires de bois avançaient vers le port. Parmi ces conquérants se dressait un seigneur, Rollo dont le nom seul faisait courir la rumeur. Sa hache avait parlé sur des terres lointaines, et son nom faisait peur au royaume des plaines. Mais parfois le destin évite les combats. Un serment fut juré qui changea tout cela. Sur les bords de l'Epte, devant Dieu et les hommes, la paix remplaça le combat et le fracas des armes. Le traité de Saint-Clair sur Epte fut alors juré. La Normandie naquit et les chefs honorés. Bientôt Rouen devint le cœur du pouvoir, la ville où les ducs allaient écrire l'histoire. Les années ont passé sur ces vieilles murailles, mais l'écho des anciens résonne encore dans ces failles. De ce chef du Nord naquit une longue lignée, protégeant ce pays, ses frontières et sa liberté. Les ducs firent grandir la force de cette terre et préservèrent la Seine contre toute guerre. Puis vint un duc célèbre et terrible à la fois, Robert de Normandie, que craignaient bien des rois. Sur un mont de la Seine résistant aux tempêtes, son château surveille alors la vallée et la crête. Aujourd'hui encore ces vieux murs parlent aux gens. Le château de Robert le diable honore fièrement son serment. Mais nul homme puissant ne commande au destin. Le temps avance toujours et demeure incertain. Un enfant vint au monde, au cœur de la province, sans savoir qu'un royaume attendait ce jeune prince. Dans la ville de Falaise naquit Guillaume, son héritier, que le sort conduirait bientôt vers un trône guerrier. Son père voulut un jour partir vers la terre sacrée, laissant l'enfant duc seul dans une terre troublée. La mort le surprit loin des rivages normands, et l'ombre du pouvoir pesa alors sur le jeune enfant. Puis vinrent les loups dans la nuit des complots, barons ambitieux et seigneurs lui ôtaient tout repos. Souvent dans les couloirs passait l'ombre des lames, car la mort poursuivait ce jeune duc sans armes. Mais l'enfant grandissait dans l'ombre habitué au danger, et l'acier des combats allait bientôt le changer. Quand vint l'heure enfin de défendre son droit, la Normandie trembla sous la force du roi. Près de Caen, dans la plaine au matin, s'éleva le fracas d'un combat incertain. Avec l'aide du roi Henri de France le soutenant, il brisa les complots et soumit les puissants. Ce jour-là dans la plaine, au milieu des bannières, la Normandie trouva son guide, son duc, sa lumière. Mais la mer appelait l'ambition du Normand, au-delà des flots gris, il attendait un autre rang. Un royaume lointain, orphelin de son roi, attendait qu'un guerrier impose enfin sa loi. C'est alors que 1000 navires quittèrent les rivages, emmenant avec eux les ambitions et leur courage. L'automne couvrit d'une brume le ciel des Anglais, quand les voiles normandes touchèrent enfin les galets. Sur la colline ardente où se déroula cette action, la terre de Hastings fit tomber Harold et les Saxons. Sous le choc des épées, sous le cri des chevaux, le sort d'un royaume dépendant de deux rivaux. Ce jour de combat vit sortir Guillaume triomphant, le duc de Normandie devint alors le roi conquérant. Depuis les siècles, on coulait sous les ponts de la Seine, mais Rouen se rappelle encore cette bataille ancienne. Car la pierre se souvient ce que les hommes oublient, puis ses vers réveiller nos souvenirs s'endormis.